Helo, a chroeso i'n Bwletin Newyddion. Byddwn ni yn siarad am y broblem bod llai o bobl yn cymryd iaith modern fel pwnc TGAU yn yr ysgol. Rydym ni yma heddiw yn ysgol gofyn Gymraeg Glantaf. Yn gyntaf, beth am ymweld â'r adran Ffrangeg yr ysgol i weld beth yw pwysigrwydd dewis iaith modern fel TGAU. Pwysigrwydd cymryd iaith modern fel TGAU. I fi, y pwysigrwydd yw bod chi'n cael agorio'r llygad i fewn i ddiwylliant gwlad arall. Da chi hefyd, os da chi'n mynd ar wyliau i'r wlad yna, yn gallu cyfathrebu efo nhw yn eu haith eu hunain. O safbwynt swyddi, mae o yn agor bob math o ddrysau chi yn y dyfodol, a mae o'n sgil da chi'n gallu cario efo chi drwy gydol eich bywyd. Mae 3 dewis gan ddisgyblion Glantaf allan o nifer o bynciau yn cynnwys deiryddiaeth, hanes, cerddoriaeth, Ffrangeg, Almaeneg, Dyma, celf a nifer o bynciau eraill. Mae rhaid i pob disgybl astudio Cymraeg, addysg grefyddol, Saesneg, gwyddoniaeth, mathemateg ac y bagaloriaeth Cymraeg. Mae'r BAC yn lleihau'r nifer o ddewisiadau o 4 i 3, ac mae nifer o bobl yn credu mae dyna'r rheswm am y cwip mewn y nifer o ddisgyblion yn dewis iaith modern. Pam ydych chi'n credu bod y niferoedd o disgyblion sy'n dewis iaith modern fel pwnc TGAU wedi disgyn? Mae'n anodd gweud. Yn draddodiadol yn Glantaf, dyn ni ddim wedi cael y broblem yma. Rhyw 6 mlynedd yn ôl, oedd gyda ni 95 neu rhywbeth yn neud Almaeneg fel TGAU. Treian y flwyddyn, dyn ni wedi gweld yn y cwbl o blynyddoedd diwethaf dirywiad yn y niferoedd. Falle bod yna llai o ddewis, achos mi oedd 4 colofn yn doedd, a nawr mae'r BAC wedi dod, so mae llai o ddewis gyda'r disgyblion. Dwi hefyd yn credu mae'r TGAU newydd yn fwy anodd, ac mae lot o disgyblion eisiau dewis rhywbeth le maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i gael A neu A serenol, felly maen nhw'n trio falle osgoi pwynciau mwy anodd. Dwi ddim yn gwybod, mae'n sgil pwysig iawn, a dyn ni'n mwynhau dysgu mewn lot o frwdfrydedd gyda yr athrawon, a dyn ni'n trio cael cymaint o blant i wneud ag sy'n bosib. Mae Carmen Jones wedi dweud, ar ddechrau 2013, rwy'n arbenigwyr yn angygyfrif bod 40% o'r colegau ieithoedd ar frig cae os yw'r lleihad yn parhau. Dywedodd ei bod yn cymryd y mater yn ddifrifol a bod MLF am fod yn rhan bwysig o'r arolwg o'r cwricwlwm yng Nghymru. Dywedodd mae'n anodd i weld sut gall toriadau i gyllideb addysg gan y ceidwadwyr helpu'r broblem hyn. Wel, mae hynna yn broblem fawr i ysgolion yn cyffredinol yn bendant, a mae rhywbeth i ni yn Glantaf yn draddodiadol wedi gwthio yn fawr iawn. Fel chi'n gwybod, mae 2 iaith fodern dyn ni, a mae adran sydd yn boblogaidd iawn gyda'r disgyblion. Fi'n credu mai un o'r pethau mwyaf mae'r adran yn llwyddo i wneud yw gwneud yn siŵr bod y gwersi hunain yn rai sy'n apelio a bod y disgyblion am wneud y pwnc. Yn rôl ni yn yr ysgol wedyn, a fi fel pennaeth, yw annog disgyblion i wneud iaith fodern fel rhywbeth sydd yn hanfodol, yn bwysig dros ben ar gyfer ei datblygiad yn nes ymlaen mewn bywyd. Pam o ti yn bersonol di dewis iaith modern fel TGAU? Credu achos yn y gwersi yn eitha hwyl, oedd eitha hwyl i wneud pryd nhw'n noson dewis yn wneud yn edrych yn rili dda, ac mae'r iaith yn eitha bwysig, achos yn ymwneud pethau fel Brexit a beth, ond mae'n bwysig gallu siarad Ffrangeg, Eidaleg, Almaeneg, mae'n pethau pwysig fel yna, achos dyw pawb eisiau siarad Saesneg. Mae bach yn anghwrtau, chi gorfod i pawb i siarad Saesneg i fi, achos yn gwybod nid Saesneg yw iaith cyntaf rhan fwyaf o bobl. So, just wneud yn haws i bobl eraill, am yn eitha hwyl hefyd, so. Ti'n meddwl cymryd iaith modern fel TGAU? Na, cousin. Oherwydd, dwi'n meddwl bod fi ddim yn digon dda, oherwydd dwi ddim wedi bod yn dysgu am 2.5 blwyddyn, a hefyd dwi'n credu falle bydd yn rhoi glaw fi gyd lawr, a fi'n poeni amdano nhw. Felly, ar ôl edrych ar y canlyniadau, gallwn ni weld bod yna nifer o resymau pan bod y niferoedd o disgyblion sy'n dewis iaith modern fel TGAU wedi disgyn. Ond, hyn,
Mae'r ysgol yma yn Glantaf yn gwneud llawer o bethau mwyn trio datrys y broblem yma, ac gobeithio byddai'r niferoedd yn codi eto yn y dyfodol agos. Ond, am nawr, o fi a'r ysgol yma yn Glantaf, diolch yn fawr am wylio.